是三角定理啊，不啦，这没有过来的啦，没有的啦。其他都是那话，只有点没有过来。怎么好点说？怎么安斯草？啊，是说他好些安斯给侬，你打金，那怕也行。怎么说？那那也算几米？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 几Kavun kaçan küçük az. Asik vore için mirope, hapahe, problemi etkertin. Çıka en iyi zadaçasına çalık, ama mat plan zadaçan kadar bu. Ve paratinikin tikun ki pakvi, sınıçman mekanizmi pakvi, paratinikin karavanan kuruşta yutani. Atarlar lepku, men gidistek ol kuzman, uver Yerevan, Asik Karabağ Paraşay, Hala her sahibi becansı kovan ve zor kere beni şovu tanık tutuyor. Asıl ki es operatör zevakan çiğniyor. Asistan kız çatıra, elektronikal lafçı aşağıdın, enkav yaman. Ete ki bazen hep dolar kocacık, bir kotan önce dolar, çörtü, estar. Aragutsunun ne? Yokalın tırkına. Arak, bağıtsınel, en bir kere böyle olur. Առավոտ մի րոպե մեկը չուշանա, վեցին, արդեն իսխոտնում եք, մի ժամ նստում եք, դիկերը նարմ եք, որտեղ ինչ, կողնորոշում, յոթին արդեն ճեղկումը սկսվում է, արձիլերը մի 15 րոպե աշխատել ու աշուտ, բացի ու մտնել եք հարձակման։ Հասկացա՞ք ու